Mersi ou pe rezwenn nou pou nou setiem epizod Koze Reform. Avek mwa zordi, nou ena nou kamarad Riyad Soubrati, ki zot kone reprezant sirkonskripsion nimero 20, ek nou kamarad Denis Lamy, ki li, li reprezant la sirkonskripsion nimero 17, Curepipe Midlands. Alor, mo pou rapel zot ki depi la dernie fwa nou finn koumans nou tem Bizin donn sakenn so sans, nou finn deza explik zot reform 40 a 45, e zordi nou pou pran le reform 46 a 51. E nou koumans toutswit avek la reform 46, ki li pe dir, si zot lir li, zot pou trouve enn gouvernman de Reform Party pou amenn enn anti-discrimination bill, ki savedir pa pe re al invant larou. Anfet, nou pe dir bizin nepli ena diskriminasion. E tou seki pou prevwar dan sa lalwa la, li deza existe dan nou konstitision ki, kouma tou dimoun kone, li dat depi 67, 68, avan mem lindepandans, nou ti deza fini ena sa konstitision la pou le pei. E ladan la seksion 16, kot li koz zisteman lor sa tem de diskriminasion la, li vinn dir ou ki enn dimoun li pa kapav diskrimine par rapor a so ras, so kouler, so relizion, so oriantasion sexiel, so zanr, si pa enn madam, si pa enn misie, ou si dimoun la li viv avek enn andikap, et cetera. Donk sa li deza existe, me sof ki, ziska zordi, okenn nou bann gouvernman ki nou'nn gagne, okenn nou bann politisien pa finn trouv la nesesite de met tou sa bann provizion de nou konstitision la dan enn lalwa pou ki kapav enforce li. Samem nou, nou pe vinn dir ki enn gouvernman de Reform Party, li pou vinn avek enn anti-discrimination bill, parski pa kapav touzour ena enn ti pwagne dimoun. Okontrer, pli gro pwagne dimoun ki diskrimine dan Moris e enn ti pwagne, the happy few, kouma nou abitie dir li, donk, ki zwir de tou bann lavantaz, de tou bann benefis ki kapav ena. E dan set mem venn, Denis, nou vinn dan la reform 47. Efektivman, Géraldine, zis pou add up lor la reform 46, sa, ni bann Jugnauth, ni bann Ramgoolam pandan 55 an, pa'nn fer nanye pou sa, hein. Donk, nou, dan Reform Party, ki nou pe amenn sa lalwa la. Ki amenn nou mintnan a nou reform 47. Kan nou pe koz donn sakenn so sans dan Moris, nou pa kapav koz sa san ki nou get le sistem de rekritman dan la fonksion piblik. Donk, nou kone, Géraldine, kouma sistem la marse aktielman. Ou osi, mo bann konsitwayin, zot kone kouma sistem la marse. Right? Valer di zour, ou bizin bien konekte politikman, ou bizin enn koler lafis, ou bizin trap lipie minis, ou bizin enn bon tchatwa, an dot mo, right? Pou ki ou nom, ou fami, ou garson, ou tifi, ou whoever it is, rant lor enn lalis ki al dan PMO, an tan e lie, li sorti laba, li al PSC, bann la dir, PSC laba, nou bann dimoun sa, bizin donn zot travay la. Dimoun la rant, li rantre koumsa mem. Ou ki ena larm pran, ki'nn fer zefor, ki'nn fer letid, pov de ou, hein, ou'nn fer ou aplikasion kouma tou dimoun, ou'nn bezin deor. Enn gouvernman Reform Party pou vinn met lord dan sa zistwar la, e nou pou reamenn la transparans, la meritokrasi e la klarte dan sa sistem la. Bon, ki nou pou fer aster la? Donk, kom se le ka aktielman dan bann travay kouma lapolis, kouma dan ponpie, tousala, nou pou ena enn examen dantre pou rant dan la fonksion piblik. Ki li pou ete? Donk, li pou enn stil de kestionner, multiple choice questions, ou pou ena A, B, C, D kom swa de repons, ou fini tik ou bann repons dan bann kestion ki donn ou, e se pa enn dimoun ki pou vinn tcheke si pa ou'nn bien reponn ouswa non. Right? Ou papie pou scan par enn computer, anplas, anplas, ou pou fini, li pou donn ou rezilta, e ou pou, parey kouma dan tes, kouma fer aktielman dan bann tes learner, tousa, e ou pou fini kone anplas, anplas, si pa ou'nn pase ouswa ou'nn fail. Right? Donk, nou pe eliminn le human element ki kapav bien bias dan set exersis la, e nou pe fer tou vinn computerized. Zisteman, donk, se sa la diferans ki nou, nou pe propoze, parski ou ti pe dir taler la, Denis, ki mem aster la, pou bann ansegnan, pou bann dimoun dan sekter lasante, dan bann dimoun dan sekter ledikasion, ena bann tes, bann examen ekri ki zot pase avan ki zot rant dan la fonksion piblik, me sof ki pena okenn transparans. Ben voilà. Personn pa kone konbien pwin li'nn gagne, sannla konbien pwin li'nn gagne, donk ou pa kapav konteste kan ou get, kouma dir, bann dimoun ki finn rekrite. Alor ki la, avek sa sistem dexamen e computerized, avek avek rezilta, tou dimoun gagne an tout transparans, nou pou kapav kone, ou pou kapav konteste osi, si zame sa inn gagn 22 pwin, ou twa to'nn gagn 20 pwin, Riyad, mwa mo'nn gagn 22 pwin, me selman twa to'nn gagn plas la, mwa mo pa'nn gagne, on peut toujours contester. Donk, se sa ladiferans ki nou pe dir ou avek reform 47. Me, bon, Denis fek koz enn tipe sa lord, sa dezord ki nou mete dan le rekritman, me azordi, avek nou reform 48, nou pou amenn enpe ankor enpe plis defikasite. Zot inn deza tann se term la, work from home? Wi. À la mode, à la mode. Covid. Me selman seki nou bann konpatriot bizin kone, se ki le work from home finn amene par le Reform Party depi bien avan Covid. Kan inn gagn Covid, seki finn arive, se ki bann la kopie le sistem, inn koumans fer tou dimoun travay depi lakaz, tandi ki sa, nou, nou ti amenn sa depi bien avan. Donk, me se kwa le work from home? Me, ofet, se enn nouvo sistem ki fasilit bann dimoun pou kapav travay depi dan zot lakaz. Li vre ki nou bizin amenn bann nouvo sistem, par exanp, nou bizin amenn enn VPN, nou bizin travay cloud computing, tousala pou bizin inplemante, me li permet, par exanp, bann zenn personn, par exanp, res dan zot lakaz, travay, e si zot ena bann zanfan de mwin de 12 an, me zot ena posibilite get lor sa bann zanfan la, ke se swa misie ou lafam, pou ena sa posibilite de fer sa. Me apre, ki nou pe dir, nou dir koumsa, sa li pou enn minimum de enn fwa par semenn, kot nou pou fer enn fason pou ki dimoun la kapav res dan so lakaz e li travay. Pou ena bann mezir, par exanp, nou pou mete, hein, pou ki nou kapav veye, hein, kontrole, si li pe travay ou pa. Me li pa amenn zis sa fasilite familial la, li osi amenn bann fasilite ekonomik. Hein, ekonomik dan ki fason? Ou kone, lot zour la, mo sorti Albion pou mo al dan mo biro Phoenix, mo sorti 6h30, mo rant laba 9h30. 2 er tan mo rezis dan trafik, me li pa efikas. Ale vini, fer ou 4 er tan, dan enn semenn, fer nou 20 er tan, fer mwa enn zour net, mo perdi zis dan trafik. Donk, nou ena bann soz ekonomik. E ou imazine ou, tou sa lesans ki pou kapav save la, bann antreprener ki ral lor lesans, lor diesel, donk, ek lesans ki pe res monte mem, donk, li amenn osi bann valer azoute an term de savings ki nou kapav mete, an term de stres ki nou ena par rapor ale vini dan nou travay. Donk, le work from home vinn soulaz nou bann dimoun e amenn boukou defikasite, defisians dan le sistem an limem. Exactement, Riyad, kan ou pe koz, donk, stres, ou imazine ou, depi ou'nn sorti kot ou gramatin, ou'nn leve boner, ou'nn prepar zanfan pou al lekol, ase galoupe, pare, pran ou transpor pou al biro Port-Louis, parski nou kone laplipar bann biro li dan Port-Louis, letan ou pe ale, kan ou rant dan travay, bien, ou'nn fatige, kouma dir, ou'nn fini travay enn lazourne. Donk, ou bien mwin prodiktif. Alor ki, kan ou pe kapav travay depi lakaz, be, ou prodiktivite osi, li grandi, ou dan enn meyer mood, ou inpe plis serin, ou ena bann meyer dispozision pou kapav koumans ou travay. E kan nou pe koz stres, sa, li amenn nou, zot trouve sak reform, li amenn nou enn lot reform. Kouma nou abitie explike, sa 80 reform ki Reform Party finn amene la, se pou ou trouv enn nouvo Lil Moris dan sa globalite. E ofiramezir, mo espere ki ou pe resi konpran sa. Donk, kan nou pe koz mwin de stres, plis de serenite, bien-être familial, li amenn nou a enn reform 49, kouma nou ti pe dir, Riyad, ki dir ki le Reform Party pou amenn enn Mental Health Act. Li daktialite azordi o nivo internasional, hein, pou ki nou al dan sa direksion la. Me mo anvi demann Denis enn kestion, ena enn dialog ki dan Morisien ki existe, nou dir sa dimoun la so latet fatige. Nou atann sa. Ah wi, me sa, nou tann sa tout au long de la semaine maintenant, tout au long du mois, tous les jours nou tann sa, parski lavi va telman vit maintenant. Me exactement, me sa ti enn dialog enn lepok, hein, me azordi sa inn vinn enn realite. Dakor? Larealite se kwa? Se ki nou pe res dan enn nasion, nou pe res ek enn popilasion ki totalman strese. Strese ki fer? Nou bizin explike ki se kwa le stres. Premierman, ena boukou fami ki pa pe viv dan Moris, zot pe sirviv. Pou kapav, kouma dir, zwenn sa de bout la, pou kapav gagn sa manze lor sa latab la mem, li vinn enn kalver. Li pe vinn enn kalver, li pe vinn enn problem bann peti e mwayenn antrepriz. Kouma zot ariv lafin di mwa, ena tou saler pou fer, ena tou le tax pou peye, li pe vinn enn problem. Bann zanfan dan lakaz, kan pe trouv bann paran kouma pe trime, ou panse ki lefe ki ena lor bann zanfan? Eski ou panse bann la osi pa soufer de sa? Be zot osi, zot soufer. Donk, e ki sa pe zenere ankor dan lasosiete morisienn? Ki nou trouve? Ladrog, sintetik, labwason, kokin, ou pe gagn tou sa pe zenere par rapor a tou sa stres ki nou pe gagne avek on a day-to-day basis. Be, li ase inportan pou ki nou pran sa an konsiderasion e nou vinn avek enn lalwa. Pa avek enn dialog, me avek enn lalwa. Donk, Mental Health Act, ki li pou fer? Li pou donn lafasilite a enn dimoun, kan li pe bizin enn swin, li kapav al get enn sikolog, li kapav diskit ek enn sikolog, e evantielman, lot la kapav donn li enn tretman. Me kan nou dir tretman la, ki tretman li kapav ete? Li kapav dir dimoun la, li kapav preskrir li inpe spor. Ou konpran? Le spor limem, li kapav respekte lamizik, enn soz spiritiel. Rienk enn zorey atantif ki pe ekout ou dan problem, kwa. Kouma nou dir, external ear, sannla, li pou vini, li pou donn nou enn solision. Donk, li inportan, parski zordi, zot kone dan le to de swisid, kan nou koz to swisid dan Moris, nou dan top 100 countries. Olie ki nou dan top 100 dan lekonomi, ala nou pe gagn top 100 dan to swisid. Me nou bizin kapav azir par rapor a sela, e nou lalwa pou kapav permet li fer li. Nou pou redwir le to de swisid, le stres, lanksiete, e osi, li bizin amelior relasion dan lafami, e osi, nou abitie koz fami, zanfan, me osi ant koleg o travay. Ah wi, definitivman. Kouma ou amenn lefikasite dan enn biro, dan enn departman, kan enn strese, lot la la, li pa oke, enn la, li pa pe kapav meet ends, me kouma li pou fer? Me zordi, nou kapav amenn enn sistem kot evantielman lefikasite, lefisians, se pa zis dan lafami ek bann dimoun, me osi dan nou lie de travay. Sa osi, kan nou pe koz ameliorasion de bann relasion, se ant le sitwayin, zot mem. E mo krwar Denis pou dakor ek mwa ki enn ansien bankie, ki komie Morisien zordi pe bizin viv lor loan, lor hire purchase. Ah wi, me sa se enn stres terib, exakteman. Donk, lafin di mwa, premie zafer, pe koupe dan saler, pe bizin pey tou sa bann kredi la, donk li vinn enn problem. Wi, se zisteman, kan nou pe koz mental health, be, li ena tre a tou nou kotidien, bann lager vwazinaz, et cetera. Tou sa la, li anglobe ladan. E tou sa, se enn problem de lasante mantal. E kan nou pe koz lasante mantal, souvan dimoun, kouma ou koz sante mantal, dir, "Ayo, sa li fou, sa bizin avoy li Brown Sequard." Me non, ce n'est pas du tout ça. E sa, li bizin aret enn size tabou. Alor, tout ceci dit, Riyad, kan nou pe dir, nou pou vinn ek enn Mental Health Act. Donk, ce sera quoi le clou de sa lalwa la? Kouma li pou ed nou dan tou sa bann problem la? Be, sa, li pou fer, nou pou fasilit bann sikolog dan bann institision skoler, dan bann travay, dan bann minister, nou pou fasilit ki nou ena bann sikolog atase, ratase a sela, ki pa fer azordi. Dakor? Ou imazine azordi, dan le sekter segonder, ena zis de sikolog. Donk, sa, li pa pe solve problem la. Me nou ki nou idantifie kot problem la ete, e nou kone lasolision, se ki nou bizin, li inperatif ki nou ratas bann sikolog a tou sa bann institision la. Donk, seki amenn nou a nou reform 50, lor anrezistreman bann elekter. Donk, enn exersis ki finn fek fini la. Aktielman, kouma li ete, 2 semenn, ou gagn bann kanvaser, kelke 2000, 3000 fonksioner ki pase de port an port pou al anrezistre bann elekter. E lexersis, donk, li dir ke 2 semenn. E apre, an me, ou ena enn deziem seans kot bann dimoun kapav verifie an lign eski zot lor rezis ou pa, lerla zot kapav al signale ki zot pa'nn anrezistre, zot pa'nn trouv zot nom, e lerla kapav rektifie. Me lamem li pena enn lozik. Kifer ou bizin an zanvie al mars marse, laport par laport pou al anrezistre bann dimoun, alor ki an me ou pou fer li elektronikman? Me nou, Reform Party, zisteman, nou pe vinn dir ki anrezistreman elekter, li bizin fer online, e sela tout au long de l'année. Kan ou pou fer li online, kan ou pou fer li an lign, ke se swa atraver ou portab, enn ordinater, kouma ou gagn enn ti moman lib, ou kapav fer li a ninport ki ler. Pa bizin ena enn pov boug pe vinn kot ou, be, toule gramatin pe vinn tap ou laport, gramatin ou pa la, li vini midi, midi ou pa la, li bizin revini tanto. Donk, avek sa sistem danrezistreman bann elekter tout au long de l'année e an lign, be, nou pa pou rekonn sa problem ki nou ti kone an 2019. Ou pou rapel ki ti ena omwin 20 000 Morisien ki pa ti resi al vote pou dernie eleksion. Nou pou res touzour sur le droit de vote, ena enn lot anomali ankor ki Reform Party pou vinn korize, Denis, avek lareform 51. Donk, Géraldine, efektivman, o debi de lemision, nou finn koz diskriminasion e enn bel diskriminasion ki Reform Party pe vinn solve avek nou reform 51, se le droit de vote à la diaspora. Me biensir, avek sertin paramet pou ki sa vot la pa vinn distort le prosesis demokratik dan Moris. Donk, ki nou pe dir, nou, o sein di Reform Party, nou pou donn zot omwin de depite a Lasanble Nasional ki pou reprezant lezintere de la diaspora atraver lemond. Alor, kouma pou fer sa? Kouma ou kone, kan ena eleksion an Amerik, bann Amerikin al vot dan zot lanbasad. Kan ena eleksion an Inn, parey, bann Indien al vot dan zot lanbasad. Donk, nou osi, nou pe introdwir enn sistem parey pou la diaspora. Alor, zisteman, donk, kan nou pe koz tou bann diskriminasion ki finn fer avek la diaspora morisienn, nou pou ena ankor bann lezot mezir ki pou vini pou revaloriz sa bann dimoun la, sa bann Morisien la, sa bann dimoun ki finn ne lor sa later mama Moris, e nou pou ankouraz zot osi, se sera enn fason osi pou ki zot kontribie dan lekonomi di pei. Vwala donk pou sa setiem epizod la. Mersi Denis, mersi Riyad. Mersi Géraldine. Donk, mo rapel ou ki ou kapav like, comment, share sirtou. Me Kouma nou abitie dir, ki nou dir, Riyad, ou kapav osi unlike, parski se ou lavi, ou destin, ou swa.